Odi, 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 mensen. Goeiedag, goeiedag, goeiemiddag. Even mi lon wan sani, even dya, poti wan sani dya. Ya mensen, goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond. Ala sma na lontu, mi e bari odi. Lespeki, lespeki, lespeki grani, te na nana, te na tata. Tapu na dei disi, tapu a sonde bakana disi. Efu mi abi bun, 18 januari 2020. Tide na wan moi dei. Èn mi e bari ala sma odi na Sranan, Coronie, Brokopondo, Saramacca, Sipaliwini, Buku Brokopondo, Para, ala den presi, Guyaba kondre, ala presi, Dritabiki, ala presi, mi e bari odi, lespeki nanga grani tide tapu a sonde bakana disi, ini a program Akomfo na wi sani, mensen, lespeki, lespeki, lespeki na mama fu obia, mensen. Mi obia fu yu obia, mi konfo fu konfo, mi tyiman fu tyiman, mi kabra fu kabra, mi profe fu profe. E bari odi gi ala sma na lontu, mi pikin fu pikin, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, mi pikin fu liba, èn mi pikin fu gron, brada. Sisa anga brada, tide dan kon mi du wan sani even, mensen. Ya. Mi hoop ala sani waka bun switi tide tapu YouTube. Dan mi kan leisi ala nen, ma so niet, a mi no man si alamala ete, maar ya, dape den waka kon. Ya, mensen. Èn dan mi e bari den sma na Europa wan bigi odi, odi, odi. Frankrijk, Meus dape, Celine, Bayo, odi, odi, anga den sma na Holland. Den wan dape na Rotterdam, Groningen, Rotterdam, Amsterdam, Zwolle, dape John, anga moeder, vader, anga te na China. Karen, odi, odi, den sma san mi no kari nen, mensen. Brada nanga sisa, un wan sa waka kon now ini a program Akomfo na wi sani. Mi e bari wan bigi odi dape tapu YouTube. AD Game, odi, odi. Ryan, Ivetta, Frank, Frans, Jim, GL, Hasselbank, Orlando, un alamala sa waka kon ini a program Akomfo na wi sani. Èn tapu YouTube, tapu Facebook, Cheryl, Purpura, Carlo Pengel, Amo Purple Hat tu dape, mensen, Nita, un alamala dape, tapu Facebook, odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi, Jero, Ivan, Sonia, un alamala, odi, odi, mensen. Tide wi o taki abra wan pikin onderwerp over a konfo san libisama, a konfo san libisama abi. Ma disi o de wan heel tra sortu onderwerp, omdat sanede, a de so tu dati sonten, sonten a onderwerp, a topic san mi e gi, a dyesi taki son sma e teki en wan tra fasi, èn son sma e teki en ala sortu fasi. Maar san mi wani taigi unu tide tapu a dei disi, tapu a sonde bakana disi, a no trobi fa suma na yu, a no trobi sortu ras na yu, wi alamala e libi ini a geestelijke wereld. Wi san ben de ini a katibo, èn den wan san kon na baka, wi, kon poti wi, un mus sabi taki ini wi konfo e bestaan. Konfo na wi alamala abi konfo. A no trobi san yu abi, a no trobi san yu pa, yu granpa, yu disi abi, san den go teki, wi alamala. San ini san un mus sabi, san un mus denki san e psa, san un mus sabi, konfo na ben de bifo wi, bifo libisama. Konfo ben de bifo libisama. Libisama kon baka, fa libisama kon, mi no sabi. Mi no go taki dati mi sabi, fa konfo kon, mi no sabi. No wan sma sabi pe a libi bigin. No wan sma, efu wan man kon taigi mi tapu a grontapu disi taki a sabi pe konfo kmopo, fa konfo ontstaan, a e lei, a no sabi. Te nanga dei tide mi wani kon sabi pe konfo kmopo. Te nanga now den man disi wani sabi pe libisma kmopo, fa libisma ontstaan. Suma ben de den fosi libisma. A no blakaman, furu sma e taki a blakaman ben de fosi libisma. A no kan, is niet waar, a no de, a no mogelijk, a no de. Luku. Dan fa den tra ras ontstaan? Dati un prakseri. A no un wawan ben de tapu a grontapu, noiti, noiti, noiti. Mi no sabi, ma mi sabi a no unu bigin a libi. un e denki, libisma e poti sani kande ini un ede, taki na so, ma a no so. Mi no sabi. San mi wani taigi unu, taki konfo de, ben de bifo wi kon baka, of un kon samen, mi no sabi, ma konfo ben de bifo libisama, dati mi sabi wel. Ma san mi wani taigi unu, taki unu leki libisama, san un abi fu teki, na san den wan fu unu ben abi. San ben de, a dati un abi fu teki. Un no mus go suku wan tra sani, un no mus go suku sani san no ben de, èn san kande ben de. Nee mensen, san yu abi, na dati yu mus hori. San yu famiri ben abi, a dati. Ma no kan de taki yu go poti yusrefi ini wan tra sani san yu famiri no ben abi. Dan yu e go suku wan sani san no fu yu. Èn te yu e go suku san no fu yu, dan na mama problem yu e go suku gi yusrefi. Mi no e taki dati yu libi no go, want luku, in het algemeen. Yu mus luku sma san e geloof in, san e bribi ini kerki, Hindu, Moslim, Boeddhisme, Jews. Èn dan yu abi konfo sma. Dan yu mus luku ala den sma, poti alamala ini wan kamra. Dan yu luku na den, fa den libi. Den wan san e bribi ini noti, samen tu. Dan yu luku fa den libi e go. Dan yu o si na den sma fesi taki, sowan fu den luku so, sowan fu den luku so. Maar den libi na a fasi den libi. Wi alamala libi samen. Wan no bun moro a trawan. A Christianity no bun dan a Moslim. A Moslim no bun dan a Hindu. A Hindu no de moro bun dan a Dyu. Èn wi konfo sma, un no de bun moro dan den Hindu, den no, srefsrefi. Ma san yu sa tide, ala sma san abi wan bribi, wani taki en bribi na nummer wan. En bribi na beste, beste. No. Konfo na konfo. Suma wani bribi ini en, e bribi ini en. Suma no wani bribi, no bribi ini en. Daarom mi no e meki sma go denki taki konfo na moro bigi sani. Ma san mi e taki, konfo na wi na konfo èn konfo na yu. A no trobi fa yu wani poti en, a no trobi efu yu na wan Hindu, efu yu na wan Dyu, efu na san yu e bribi ini en, maar yu na san de sondro a yorka, yu a buba na noti. Srefsrefi. Wan brada ben aksi mi wan sani even tide, abra dyodyo anga kra. A pisi tori dati brada Jim, mi abi wan video fu a sani dati, efu yu go luku dape den man mu gi even. Te den man e taki abra dyodyo, abra kra, na wan sani. A kra na yorka fu yu. Dyodyo, mi no sabi pe a wortu dati dyodyo kmopo. Efu yu e ferstan dyodyo, toch, na te wan konfo e waka miti yu, dan a konfo e kon dyodyo yu. Oké? A kra na yorka, na yu eigen, yu eigen dape. Dati na a kra, dati den man e kari a kra. Brada, efu yu go tapu a sani, dan yu o si moro furu abra a tori disi, a video. Mi o luku a video gi yu, mi o seni en kon op gi yu, dan yu kan go arki en, brada. Ma san mi wani taigi un alamala, san tyun tide tapu sani, mi e bari un alamala odi, èn gi un grani. Den wan san ben abi friyari oso, mi e felisiteri un alamala. Den wan san tyari den lobiwan go a sabana, mi e kondoleri un alamala. Èn den wan san abi sikiwan na oso, mi e taigi unu kon es'esi baka mindri un lobiwan. Ya mensen, tide un o taki abra tori san mi e gi. Omdat sanede, a de so taki wi leki libisma, wi e luku san tan de son leisi tumsi tranga, èn a no so. Wi e suku sani tumsi tranga, èn a fasi fa wi e suku den, a no a fasi dati. Sonten konfo de nanga yu eenmaal 24 uur. Leki a yorka fu yu. Anga den konfo san a tata seni kon gi yu. Den eenmaal 24 anga yu. Den no abi bari, den no abi sori densrefi, Ma a fasi fa yu e waka, a fasi san yu e du, na konfo. Presi pe yu e go, na firi san yu abi. Den boskopu san yu e kisi, na konfo e meki den tyari den boskopu kon gi yu. A no wan tra sani. Te konfo e bari yu ede, toch, son leisi den kon prisiri, son leisi den kon tyari wan boskopu, son leisi kande wan sani no de bun na ini a bere, dan den waka doro. Èn sonten, sonten a e bari tapu yu, dan den waka doro. Ma leki fa un sabi, iniwan, a no iniwan, leki fa un sabi, iniwan pranasi, kon poti so, iniwan pranasi abi konfo. Èn a konfo san wi no e yere furu san de ini pranasi, na a pikinman. Ma ini a no trobi so pranasi yu mopo, yu abi wan pikinman ini a pranasi. Want a no kan de taki ala konfo de ini a pranasi, ma a pikinwan no de. A no kan. Want yu e bigin fanafu a pikin te bigi. Èn dan te yu e bigin na pikin, yu e bigin na pikinman. Ferstan? Èn dan te yu e go du wan wroko, altijd den man e waka go suku na yorka, na kabra. Ferstan? Daarom, un no meki a mistake noiti taki unu san de no abi bakru. Efu yu na fu wan pranasi, yu abi Sipaliwini, yu abi Brokopondo, yu abi fu Para, yu abi fu Berlijn, kon poti en so, yu na Bersaba, yu na Onverwacht of yu na Overtoom, pe wan bakru de ini a pranasi dape. A no taki sma go teki en, ma na fu a pranasi. Na leki yu abi leba ini a pranasi, dan yu abi bakru. Leki yu abi ingi ini a pranasi, yu abi bakru. Leki yu abi kromanti, yu abi bakru. Want yu no kan abi ala den kromanti, ala konfo ini a pranasi, dan yu no abi bakru ini a pranasi. Dan fa a kan? Dan pe a bakru de? Un skopu en gwe? Nee. Ma dan wi e kon baka, ma libisama go teki sani, tyari kon ini bere. Dati na wan heri tra sortu sani. Efu libisma go teki sani kon, tyari kon ini pranasi, a wan heri tra sani. Tyari kon ini a bere. Ma a bakru srefi fu a pranasi, a no libisma go teki, a ben de kaba. A san den sma ben, want un mus sabi pe bakru e mopo kon, a busi. Èn ala den pranasi ben de busi. Soso busi, soso busi. Ferstan? Èn wi, afo, afo, kan ala den konfo kon na Sranan san den waka kon. Èn den waka nanga bakru. Want un denki bakru na Sranan, bakru a no Sranan. Bakru komopo fu Afrika kon na Sranan. Èn efu yu, oké, kon poti en. Efu yu sama, yu afo, mopo Afrika kondre, dan yu no kan taki taki yu no abi bakru. Yu no kan taki a sani dati. Efu yu no yere fu en, efu yu no si en, efu famiri no taki abra en, dan yu no sabi. Ferstan? Ma wi, un mus abi, un mus teri den man, un mus teri ala konfo, yu no kan teri leba, kromanti, disi, ma yu no kan teri arkiman. Daarom te yu e begi, yu e begi taki, yu e bari odi, yu e taki odi gi iniwan konfo, fu mama sei, fu papa sei. Dati taki, yu e teri a bakru tu. Ma yu no go taki taki yu no abi bakru, yu famiri no abi disi, yu no abi. Dan yu a wan heri tra sortu. Dati betekent dati yu afo no mopo na Afrika kon. Ma solanga yu buba blaka, kon poti en so. Solanga yu buba blaka, bruin, of wat, yu mus sabi, a dape yu mopo, dape den mopo. Daarom, efu yu no sabi, dan yu mus go pikinso wantu generasi na baka, luku pe yu afo mopo. Un afo mopo Afrika, ala sortu Afrika presi. Son wi e taki Nigeria, son wi e taki Ghana, Togo, ala sortu. Oké. Daarom, a de echt, son leisi, a no bun fu opo yu mofo te yu no sabi wan sani, of yu mus go onderzoek fosi yu opo, fosi yu denki taki na san a de. Omdat san ede, son leisi, winsi a de twee of drie generatie san pasa ini a verleden. Son leisi a no e kon tevoorschijn kande fo, feifi generatie na baka. Want kon un taki efu tide, kon gi wan fosi, efu tide mi go teki wan bakru koto, of tide mi go teki wan sweri, of tide mi go teki wan yorka, dan sweri na sani tu. Kande noti no sa baka tu, dri generatie, dan mi kon dede, ma mi no abra en abra. Èn te den sani dati sa, Meeste geval, furu sma no sabi. A wan enkel sma sabi. Èn son leisi no wan sma no sabi. Na a sma wan sa go teki sabi. Èn sonten tu, te konfo de yu bere, toch? Èn sonten tu te yu de a pranasi, yu o denki sabi ala den posu fu den konfo. Yu te yu de na pranasi. Ma kande yu no sabi. Want kande wan konfo posu de wan presi na pranasi san no wan sma kande no waka go dape, èn a konfo dati no bari omeni ten. Dan yu san e kon baka, yu no sabi dati a konfo dape. Yu no sabi, omdat sei de, sonten, son leisi sma, a famiri e taki ya, luku konfo dape, konfo dape, konfo dape, konfo dape. Ma kande den e fergiti taki, ei, wan konfo dape tu. Ei, kande wan kantasi sidon dape tu. Èn son leisi, a konfo e froisi gwe moro fara. Dan yu now, san e waka kon, yu no sabi. Solanga a konfo no bari taki luku so, mi hanka taigi asiboi pe a hanka, dan sonten, dan asiboi kan taigi luku, a konfo hanka so wan presi dape na en posu de. Èn sonten, a no e taki srefsrefi. Want luku, mi o taigi wan sani. Konfo, sonten den e bari, èn sonten den no e bari a koko srefsrefi. Son leisi sma de, den sabi taki wan sani de, dati wan sani de, dan abi wan konfo. Ma sonten den no sabi noti fu a konfo. Den sabi sonten den go a presi, den skin e seki, dati kaba. Of sonten, a konfo bari wan leisi kon bari, wup. A no taki noti, a saka gwe. Klaar. Omdati te den sani dati e psa, a konfo dati de na en fasi, a no abi noti fanowdu, no wan dyugudyugu, no de neks dati. Efu wan sani de, a konfo dati o bari kon èn o kon taki. Ma son leisi, a konfo no bari, a libisma e taki gewoon, sondro dati yu sabi taki na a konfo e taki dape. Sonten, a konfo e waka kon, a de na sma skin, a sma sidon fu wan tijdje, wan heri ten so rustig, èn e taki noti, dan yu sabi taki, a sma libisma sabi taki no, wan sani de na mi, èn sonten te den sani e psa, yu altijd abi fu opo go luku san kai yu, san waka kai yu, san na a sani, of yu kan go na oso, yu go begi, aksi yusrefi, aksi a konfo, meki a kon taki nanga yu, of meki a kon sori sani ini wan boskopu. Dan yu sabi taki, oké, na so wan konfo. Sonten a de so taki, son libisma e waka furu presi, èn si furu sani, èn teki a bribi sonten san den si. Daarom sonten yu kan si furu, ma san yu e si son leisi a komedi. Omdat sei de, te yu no sabi, èn te yu no abi a ai fu si, dan yu no man sabi efu na tru dape, efu a no tru. Omdat sei de, yu abi furu manipulasi san e psa, want luku, mi o taigi wan sani. Iniwan libisma kan kon èn prei fu wan sani. A no konfo wan, libisma. Wan libisma kan kon, a kon dansi leki wan Ingi, a kon dansi leki wan Hindustani, a kon dansi leki wan Yapanesi, a kon dansi leki wan Sneisi. Ma wan konfo kan du a srefi sani san wan libisma e du. Sonten wi e prakseri taki na tyiman nomo kan du manipulasi. No, wi leki libisma kan manipuleri tu. Konfo, son konfo e manipuleri. Ferstan? Son konfo kan waka kon e prei leki wan Ingi, e prei leki wan Apuku. Ma a no wan Apuku, a no wan Ingi, a no wan tyiman tu. Omdat sei, we, a sani dati e psa. Now, sei dati e psa, omdat te wan konfo wani sabi suma no snapu na en fesi, èn suma e prei basi, dan a mus luku fa a basi sidon. Dan a mus luku fa a basi, san a basi abi. Fa a basi e si sani. Fa a basi e si sani èn e ferstan sani. Want sonten, wan konfo kan waka na en fesi, a bigin taki tongo nanga yu. A kan prei gi wan Apuku, ma a no wan Apuku. Ma sonten, sonten a no a bakru waka mus du a sani dati. Daarom a sani disi moeilijk fu kon sabi san na tru èn san no tru. Èn yu abi furu dati a e pasa tide, taki furu sma e manipulasi, e du ala manipulasi. Èn daarom yu leki wan sabi sani, abra konfo, yu no man sabi efu na tru, efu a no tru. Èn daarom mi e taki altijd, no si, no bribi san yu e si son leisi. Luku nanga ai, efu yu wani si tru fu a sani de, dan sonten, sonten yu abi fu go a pranasi, te den a pranasi prei. Te pranasi prei de, dan yu kan sabi trutru san dape èn san no dape. Want dape na pranasi, na den konfo e waka kon. Te fromu de, dan yu o si den o pusu a fromu go a seisei. Ma te yu e go a wan prei of te yu e go a son presi, dan yu e si sani, a moro furu yu luku, no teki ala sani san yu si na bribi. Omdati yu o denki taki dati na so, ma kande a no de dati srefsrefi. Daarom, te yu si wan apuku dansi, toch? Dan yu musu membre fa apuku dansi. Dan te yu go a wan tra prei, dan yu e luku fa wan apuku e dansi baka. A so yu kan vergelijk, teki a vergelijking fu wan apuku, toch? Èn te apuku e taki, yu kan luku èn yere fa apuku e taki. Omdat sanede, a taki fu apuku, toch? Na wan tongo san yu kan arki, ma yu no man ferstan efu wan apuku no e bari yu tapu. Efu yu na apuku. Mi yere, mi no sabi, taki den sma san e taki Saramaka tongo man ferstan apuku. Mi o aksi a sisa disi nesta efu a tori dati tru. Omdati mi yere so, mi no sabi. Te mi feni kon sabi, dan mi o piki unu efu na san a de. Ma daarom tu, a Kromanti tongo na wan tongo san yu kan sabi. A tongo dati e taki na wan kondre, mi o taigi wan sani. Ala den tongo san den konfo e taki, na Afrikan tongo. Ala den pranasi, den dorpu na Afrika, abi na sem tongo san den sama, san wi konfo e taki. Bika, leki fa mi taki ya bifo, konfo, son konfo a yorka. Èn na sama san ben de bifo kon tron konfo. Daarom na tongo e taki na Afrika. A no wan vreemde sani taal, na wan tongo san e taki. San libisma e taki. Un no meki sma kon kisi unu, dati den taki wan vreemde taal, san no e taki no wan presi, no. Èn un sabi, a Sranan tongo san wi e taki, toch, na wan moksi tongo, moksi ala sortu sani kon na wan, Afrika, Engels, Nederlands, ala sani kon na wan, a dati wi e taki, san mi e taki now de. Oké? Daarom, te a konfo e taki, sonten, sonten, te a e taki, yu no ferstan san a e taki, noti, noti, bika na lala, lala a tongo fu en e taki, yu no yere nengre a tongo san wi e taki na ini a tongo fu wan Kromanti, wan Apuku, wan Luwangu, wan Kantasi. Den moro moro tra tongo san de, san mi no kari, den konfo san mi no kari, san de. Omdati na yorka e kon taki. Na tongo fu a kondre fu en e taki, fu a pranasi fu en e taki. Un ferstan? Daarom, un mus sabi taki sonten, sonten, san wi e si, san wi e yere, a no so. Sonten, sonten, te wi e si konfo e dyompo, e dansi. Èn un mus luku bun tu, anga dansi tu, nanga, te wi e taki dansi, a futu. Ala sma kan meki futu. Ala sma kan seki den skin. Ma te srefi a konfo waka kon, dan yu e si a difrenti te wan sma e prei èn te wan sma no e prei. San mi e taki tide, omdati konfo abi en fasi. Konfo sabi fa a e waka kon. Èn iniwan konfo e waka difrenti kon. No wan konfo e waka sen pasi. Alamala abi en pasi san e waka, te mi e taki pasi, alamala abi en fasi te a e waka kon. Alamala. Alamala te a e kon dansi, a e dansi na en fasi. Alamala te den kon taki, den e taki na den fasi. Yu no abi konfo te a e taki wan, yu no abi wan kromanti san e taki wan heri tra sroto kromanti. A e taki wan kromanti. Wan apuku e taki wan apuku. Wan luwangu e taki wan luwangu tongo. Wan kantasi, wan kantasi tongo. Wan tyiman e taki a Sranan tongo, èn a e meki tongo. Wan tyiman e meki ala sortu tongo san a wani. A kan kon a bigin taki wan kromanti, dan a kromanti a moksi nanga apuku, dan apuku a moksi ala sani kon na wan. Dan yu kan sabi taki a o dyesi leki, kon taki a waka kon, dan a taki en na apuku. Dan a o dyesi leki na apuku tongo a e taki, ma a ná apuku tongo. Un ferstan? Daarom un mus sabi taki iniwan konfo abi en eigi tongo. Èn a e waka kon na en fasi. Efu yu e kisi seibi konfo na yu tapu, dan ala seibi na seibi difrenti a e kon na yu tapu. Sonten a e lafu, sonten a e krei, sonten a e gapu. Sonten a e seki en skin. Sonten a e hori en kofu naki. Ma ibri wan, ibri seibi den e kon difrenti fasi. Iniwan bere, toch? Iniwan bere, yu abi konfo. Yu abi ala sortu konfo. Iniwan bere. Èn iniwan bere, sonten, sonten, yu abi ingi, yu abi a watra ingi. Moro furu, te yu go a presi, efu yu no si ingi na prei, dan yu kan sabi wan sani no de bun na prei. Want iniwan prei, te den man e prei a watra ingi, a man dati e bari kon direct. A no de fara. A no de fara srefsrefi. Èn efu yu go a wan prei, dan yu si no wan sma no e kisi, no, den sma san de a prei no e kisi konfo, neks, neks. Dan yu kan sabi wan sani no de bun. A wroko no waka na fasi. Daarom mensen, wi leki libisma, un mus sabi taki konfo na wi èn wi na konfo. Èn un mus sabi tu taki a no trobi suma na yu, a no trobi fa yu e waka, a no trobi fa a famiri fu di yu de, a famiri fu yu kan de ogri, a famiri kan de ala sortu sani. Ma yu sabi taki konfo e bari en koko, konfo de nanga yu. Solanga yu sabi pe yu abi fu kmopo. Solanga yu sabi tu efu yu famiri, den omu, den tante, yu granmama, yu granpapa, ben de dipi ini a konfo, te mi taki dipi, leki fa mi de, den ben abi sabi, den ben yepi sama, den ben yepi a famiri, dan yu mus sabi taki yu, pe yu kmopo, na wan bere san e waka dei anga neti nanga den konfo, san de nanga den konfo. Ma no taki dati yu leki libisma, yu konfo, yu o kisi a obia san yu tante ben abi, san yu granmama ben abi, o bari tapu yu ede. No. Èn yu mus sabi tu taki yu no musu waka nanga denki taki mi no abi disi, mi no abi dati. Omdat sanede, efu yu no yere, noiti. Èn efu yu no sabi, dan fa yu o sabi san a bere fu yu ben abi na bifo? Efu yu tante, efu yu m'ma, yu p'pa, yu granp'pa no taigi yu over a na Apuku, dan yu no sabi. Èn efu yu no e si en, dan yu no sabi. Ma te plotseling a bari tapu ini a bere, dan yu no mus skreki. Dan yu no mus skreki, srefsrefi taki, ei, no, mi no yere a sani dati noiti, mi no sabi a sani dati noiti. Èn mi no e bemui. Want dati na bigi sani tu. A frede anga fu taki direct taki, mi no de anga den sani dati, mi no sabi, mi no wani bemui anga den sani dati. Te yu e taki den sani anga yu mofo, a no taki dati yu gevaarlijk, a no taki dati yu bigi, a no taki dati yu na wan heri tra sortu libisama. Nee. A no lobby tapu yu mofo, omdat sanede, yu no, leki fa mi sidon dya, mi no sabi san pasa baka mi granp'pa, èn fosi mi granp'pa. Mi no sabi. Mi no kan taigi yu, want mi no sabi. Daarom, te wi e yere sani fu a bere, a betre yu go arki, yu go aksi, èn fu go dipi yusrefi san e psa. Omdati sonten, sonten san yusrefi no denki, de ini a bere fu yu. Mi no kon waka kon taki mi bere na moro bun bere, of mi bere na moro takru bere. Nee, omdat mi no sabi. Mi no sabi san mi granp'pa ben du. Mi no sabi san mi granmama ben du, mi afo afo ben du. Mi no sabi. Dan mi no kan go taki a mi granp'pa ben de a moro moi man, a moro bun sma, a mi granmama ben de a moro moi uman. Èn den ben yepi sma, den du ala sortu. Nee, mi no sabi. Efu un san sabi abra den afo fu unu, dati moi. Ma un mus go sabi a tru fu en. Want sonten, sonten sma e meki sani leki gersi taki na moi, ma a no moi. Èn a tru no musu kon poti so, no mus kibri. A no trobi fu a dangra, a no trobi fu a lekti, ma a mus waka kon. Omdat sanede, mensen, wi lobi kibri sani. Wi lobi kibri sani. Wi lobi meki sani meki moi. Èn san na sani tu, un no lobi taki. Un mus taki fa a sani de, a no trobi fa a e waka. Un mus taki fa a de, omdat efu yu no taki fa a de, dan yu e kibri den sani. Yu e kibri a moi, yu e kibri a ogri fu a famiri. Èn a sani dati a no wan bun sani fu du, fu kibri a ogri, a bun fu a famiri. Want fa yu o kon, fa yu o kon poti den wan san e kon baka na fasi. Want den na den wan san e kon baka mus sabi fa a sani e waka. Èn te yu no abi, èn te yu no sabi leki libisma fa a ben de, dan fa? Fa yu o go ferteri fa yu famiri ben de, fa den afo fu yu ben de? Yu no man. Omdat sanede, wi e frede fu taki, èn wi e frede dati sma o taki a un tapu. Meki sma taki a un tapu, a no trobi. Solanga yu sabi sortu bere yu kmopo, solanga yu sabi san yu ben, den famiri, den afo fu yu ben abi èn libi a baka gi yu, dan yu no frede. Ma dan san yu musu du, efu den ben ogri, dan yu now mus suku meki en bun. Want na dati na ala sani. Èn daarom son famiri no sabi taki yu san e kon na baka, yu altijd e suku libi na bun fasi. Dan san yu mus du, yu mus meki na san waka na bun, poti a sani na bun fasi. Efu yu sabi yu granpa, yu granmama of suma ben abi wan sani ini a bere, dan a bere ben du ogri of a ben de bun, dan yu, efu a ben de bun, poti en moro bun. Efu a ben de ogri, poti en na bun. Yu ferstan san mi e taki toch? Omdati na dati wan mus sa. Ma son fu unu, un no wani bemui srefsrefi nanga noti noti. Wi altijd wani basa, no, mi no wani du. A no mi go teki, a no mi disi dati, mi no sabi, mi no, un famiri no abi a sani dati na bere. A sani dati no de na bere. Mi m'ma no taigi mi, mi granp'pa no taigi mi, a no de. A kan so taki a no ben de, ma a kan so taki yu m'ma srefi go teki, a kan so dati yu p'pa go teki. Ferstan? Ma den no e taigi. Daarom a sani de tu taki, no bari, no meki bari bari. Want yu no sabi, den no taigi yu, yu ben de moro pikin wan kande waka kon. Dan fa yu o sabi? Yu no sabi toch? Yu no sabi, no, yu no sabi. Efu yu kon yere, dan yu waka go na den wan san sabi, èn aksi den fa a tori de. Toch, ei, fa a tori sidon, fa un mus du, fa un mus du, san un mus du. Daarom son leisi, te wi e si sama e lon leki lawman na strati, of sonten, sonten trawan e sidon na bigi kantoro of pe den de, ala sani e go bun nanga den, ma den no sabi taki san e kuku kon later, den no de moro, of kande paka te wan ten, sani e kuku kon. Den no mus kon taki, yongu, san e psa now? San e psa? Ma dan den fergiti san den taki a fisi. Den fergiti di den ben abi den bigi mofo, omdat sani ben go nanga den bun, den no ben abi no wan dyugudyugu, neks no ben sa. Den pikin fu den e go na skoro, sani e waka bun nanga den, no wan sma no e sani. Maar wi alamala wi e fergiti wan sani. Un lobi fergiti sani, un lobi fergiti helemaal ala sani san ben de bifo, èn san de now, èn san wi e taki bifo, wi e fergiti baka wan ten. Baka wan ten dan wi e fergiti sani, un no man membre, èn wi e fergiti son leisi san wi e si. Omdati na a bigi fasi san wi libisma lobi abi. Ei, mi sabi ala sani, mi sabi, no. Fa mi sidon dyaso, ala dei mi e leri. Ala dei, ala minuut, ala seconde mi e leri. Omdati san ede, a sabi, den koni, den makti, un no si no tete. Mi no si no tete. Kande mi no si niet eens wan tiende deel san de. Makti san konfo abi. Te mi e taki abra makti, mi no e taki makti san sma e go sori disi dati. Makti mi e taki te wan obia doro, dan a yepi wan sama na a fasi. Dan mi e taki dati a makti. Ma no kon sori wan law keskes sani, toch? Ma yu no e sori na makti san konfo kan yepi, a obia kan yepi wan sma, san a obia du. Dati mi e kari makti. Omdati san ede, ala sma kan du sani, ala sma kan meki wan oso, ala sma kan meki wan, kon mi no taki ala sma kan meki wan oso. Ma ala sma, kon mi no taki en so. Wan lo sma kan meki oso, wan lo sma kan meki wagi. Ma san wan obia e du, kon un taki fu puru wan siki na wan sma, dati mi e taki makti. Te mi e si wan obia waka kon, dan a dresi wan sma, dan a puru wan dagwe na a sma, dan a puru wan yorka, wan bakru tapu wan sma, dan mi e taki dati a makti. Te mi si wan obia kon, wan sma futu ben abi wan soro, a kon a dresi a soro, baka wan dei, a sem dei a soro saka, dati mi e kari makti. Èn den makti dati de, den krakti dati de. Omdati san ede, wi leki libisma, un mus sabi taki a natuur, a grontapu, den wiwiri san de, ala den wiwiri san de tapu a grontapu disi, man dresi libisma. Man du ala sortu sani. Ma a obia mus sabi fa a mus wroko na a wiwiri. Na leki te a obia meki wan watra, a obia sabi san a du, san a taki na watra, san a poti den wiwiri, san a poti, san a taki tapu den wiwiri. Dati na makti. Te a teki a krabasi trowe tapu yu ede, a obia bari kon of a konfo bari kon, dati na makti. Daarom, un mus sabi wan sani. Na a ai fu yu e si so pikinso nomo. San de baka, san yu ai no man si. Èn efu yu ai ben man si, dan kari yu ben lon. Wan sani san da un lontu, un no sabi. Un no man si den. Sonten, sonten, a no plasi yu e firi wan winti e sani na yu fesi, vup. Yu firi wan sani sani na yu fesi, vup. Sonten, sonten yu drai luku na yu baka ai, yu si wan schaduw. Ma yu no e si a heri sani. Sonten so a yesi te yu waka, yu e yere sten e taki nanga yu. Of yu e yere wantu sma e taki ini wan kamra. Of gewoon so yu ai blaka gewoon, yu no tapu yu ai, ma gewoon yu e si blaka yu fesi. Dati a makti. Dati na san san un no man si de. Sonten a konfo kan meki yu si. Of sonten, sonten den sani san lontu wani meki yu si en. Te den wani meki yu si den, den o meki yu si den. Te den no wani meki yu si den, yu no si den. Te den wani meki yu yere den, yu o yere den. Te den wani meki yu smeri den, yu o smeri den. Dati na konfo. Èn dan ala den sani dati den leti a yu sei. Den leti a yu fesi, den leti a yu baka, ma yu no man si den. Solanga den no wani meki yu si den, yu no man si den. Èn solanga yu konfo wani sori yu taki luku dape, so wan sani dape, yu o si. Daarom a sani disi san mi e taki, un mu sabi sonten sonten, yu mofo na yu strafu, yu mofo na yu lusu. Omdat ala sani san e mopo uit yu mofo, yu mu sabi taki, ei, mi mu luku bun. Te yu e vloek, te yu e sweri. Na fasi fa yu e vloek, na fasi fa yu e sweri. Te yu e yere sma e taki abra fyofyo. Toch? Na den sani dati e pasa. Furu fu unu, un no e bribi ini konfo. Furu fu unu no e bribi ini den sani disi. Omdat furu fu unu, un no sabi. Kande te yu taki wan sani tide, yu no prakseri tamara o pasa. Yu no prakseri taki baka wan yari o pasa. No, a sani kan pasa baka omeni ten. Dan te yu go sidon fesi wan obia, dan obia taigi yu taki sowan ten yu ben taki sowan sani, dan yu o tapu. Mi no man memre. Mi no e memre. No, mi no du, no, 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 no. Omdati yu taki en, ma kande te yu taki en, yu no ben denki. Yu no taki en na anga heri ati, ma yu taki en. Èn san de a lontu, yere. Na leki te yu e taki, ai yu fu fluktu yu, ai yu didibri yu, ai yu o furu, ai, sonten sonten. Yu kan si te wan sma o de wan furuman, èn sonten sonten yu kan si efu wan sma o de wan kirisma, bika den konfo fu yu man si. Èn den e taki. Want na fasi fa wan libisma de, sonten yu leki libisma, leki konfo, o taki èn o si taki, ei, a sma disi o tron sowan sma, o tron sowan sma. Ma sonten te yu no sabi, èn yu e taki san sumar, dan sonten konfo e waka go du. Èn yu e poti takru mofo tapu a libisma. Èn sonten tu, sonten tu, te yu taki san nanga yu mofo tu, e naki yusrefi panya. Te mi e taki e naki yusrefi panya, a sani dati san yu e taki fu wan libisma fu meki wan sowan sani psa nanga libisma, o psa nanga yu, yu bere. Omdat sanede, a sani e drai kon baka kon naki yu, omdat a sma konfo drai a sani kon baka na yu. San yu taki na dati o psa nanga yu. O no psa nanga libisma dati. Ma dati un e fergiti, son leisi un lobi taki sani. Ai luku a disi, ai luku. Of un lobi lafu sma, fa a sma de, fa a sma weri. Dreigi. A no wan bun sani. Lafu sma omdat a sma malengri. Lafu sma omdat a sma e waka wan fasi. Lafu sma omdat a sma skin de wan fasi. Den sani dati na sani san kan drai kon baka ini yu, yu pikin. Daarom mensen, un mu sabi taki sonten sonten a sani switi, sonten sonten a no switi. Sonten sonten wi leki libisma, un abi wan sani san ini un ede taki, ya, un kan du san un wani, ya, un kan taki san un wani, ya, mi no e frede doti, mi no e bribi ini dati, èn dan mi no e frede noti. Brada nanga sisa, un mu ferstan wan sani bun. A no taki yu e frede, a no taki yu bigi anga bigi mofo, a no taki te yu abi wan gon na yu sei, yu no mu frede. Want yu kan abi wan gon na yu sei, ma yu no sabi san a trawan abi na en sei. Yu kan si wan libisma, yu no sabi san anga sortu bui e waka na en anu. Dan yu go meri a sma, dan a man naki, of a uman naki anga wan kofu, dan yu fadon trowe, dan yu skuma dape. Daarom un no mu onderschat no wan sma. Daarom un no mu waka wan fasi taki un e feni unsrefi hei. A no taki te yu wan konfo, yu a wan obia, dan yu mu prakseri taki yu na ala sani. Nee. Omdat sanede, a no taki yu abi, den man e taki man de a bilo, man de a tapu. No, a sani dati na wan don sani fu taki. A no san a de. Yu abi yu koni, ma yu no sabi a koni fu a trawan. Yu obia kan so bigi, ma ya, wan fowtu san yu go meki, san yu kan meki nanga obia fu yu, dati kan poti yu ini wan problem. A no taki man de a bilo, man de a tapu, no. Na problema san yu e veroorzaak nanga obia fu yu, dan san kan miti yu. A no taki a man makti moro bigi dan yu makti. No, a no dati, taki te san e miti nanga yu, te san e psa nanga yu, a no so. Omdati wi altijd wi abi a denki taki, te mi abi 1 miljoen, mi na bigi, mi bigi, mi bigi. Te mi abi 2 miljoen, mi bigi, mi bigi. No. A no san yu abi e meki yu bigi. Na san san de ini yu ati, na fasi fa yu e libi, dati e meki yu bigi. Na fasi fa yu e lobi yusrefi èn lobi trawan, dati e meki yu bigi. A no san yu abi. A no dati bika mi abi wan, a no taki dati bika obia san mi, san de na mi, san e bari na tapu, meki mi bigi. No. A no mi bigi leki libisama, na obia bigi, na obia abi a makti, a no mi abi a makti. Èn a obia fu mi, a no fu mi, na fu yu alamala. Ma sonten, sonten, yu abi te yu abi obia. Yu na makti, na obia abi a makti. A no trobi san yu du, a no trobi fa yu e du, fa yu e tyari yusrefi. Yu na wan libisama. A obia kan opo gwe ini wan ten. A sweri kan waka gwe ini wan ten, te a firi. Te a no wani tan moro, a e gwe. Ma a sani san wi abi altijd na a bigi sani san wi lobi fu abi makti. Luku ala sma san abi moni tide, san abi bigi moni, ala so sani. Den libi, den du ala sani. Ma wan ten e kon san a buba fu yu o taki ei, a kaba. Nana taki, taki oké, a kaba, yu rigeri. A kaba. Dan san na heri bigi san yu e prei? San na heri sani san yu e wani du? Yu abi omeni moni, yu e bai omeni wagi, yu e bai omeni oso. Fu san so? Na leki wi alamala wani libi ini wan bigi oso. Wi alamala wani abi omeni wagi. Wi alamala wani abi so. Ma dan yu e aksi yusrefi fu san so. Te yu e prakseri san yu e prakseri taki, ei, misrefi e prakseri taki, sanede mi du so, sanede. Efu mi ben sabi fu te nanga ten tide san mi sabi now, èn di mi ben moro yongu, dan mi no ben du furu tapu a grontapu disi. Mi no bo suku fu abi disi, dati, dati. Mi no bo suku bai ala so sani. Omdat sanede? Na fu noti. Na fu noti, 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 bika ala sani e tan dyaso. Ala sani e tan leti dyaso èn no e gwe no wan presi. Daarom mensen, un mus sabi taki un mus waka wan gewoon fasi, un mus de no, gewoon na unsrefi, anga lobi yusrefi èn bribi ini yusrefi, èn du, suku du san yu lobi fu du. Suku du san yu lobi fu du, suku ala sani san yu wani du, yu du, anga yu pikin, anga yu famiri. Omdat sanede, sonten, sonten a de so taki, te yu e luku lontu, dan yu e aksi yusrefi, ei, fu san? Dan te yu go luku na den wan san ben de bifo, bifo, dan yu e aksi yusrefi, fu san ala sani disi, fu san ala so sani? Fu ala so, fu san fu ala den bigi bigi? Omdat sanede mensen, omdat a grontapu disi bigi, a geestelijke wereld bigi, a konfo libi bigi, ma wi libisma un pikin. Ma na sortu manipulatie san un abi, un e denki taki, ai, un bigi, un kan du so, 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 so. Na san san un e si, san trawan e meki un denki, èn san un e teki abra. Daarom a sani de wan bigi sani taki, no teki abra fu wan trawan. Èn efu yu wani teki abra fu wan trawan, luku fosi èn denki bun. Omdat sanede, a no ala san yu si na dati. Den man e taki a no ala san san yu e gi brenti a gowtu. Verstaan? Daarom a sani san mi e taki tide, na fu sabi taki a grontapu disi, a moi, wi libisma moi, ma son fu unu no moi. Daarom a sani de so taki, ini a konfo bribi, yu musu abi wan sani ini yu taki, yu musu lobi yusrefi, èn lobi ala sma na lontu, èn lobi den konfo, èn tron wan nanga den konfo. No hati no wan libisma. A no trobi fa libisma de, un no hati libisma, un no kosi libisma, un no taki bigi taki, un prakseri nomo wan nana data de. Un libi ala sani gi a Tata, bika a Tata sabi. Want iniwan sma abi en buku skrifi. Iniwan sma abi en buku skrifi, no wan sma no de soso. Ala sma, efu yu o tron wan fufuruman, yu o tron wan fufuruman. Efu yu o tron wan piloot, yu o tron wan piloot. Efu yu o tron wan pater, yu o tron wan pater. Fustan? Efu yu o dede nanga wan gon, efu yu o dede wan sma wisi yu, efu yu o dede wan wagi kiri yu, efu yu o dede ini wan plane, o pasa. O pasa, a no trobi san yu o go du, o pasa so. Omdati na so a mus pasa. Efu yu o dede ini yu oto, of yu o dede ini wan oto oso, efu yu o dede ini yu oso, a so o pasa. Ma sonten wi e prakseri, no, sanede a mus pasa so. Sonten no, a no kan so. No. Omdati sanede wi abi wan denki taki a no mag pasa so. A no de a leti. Ya. Someni sani no de a leti, san de a e pasa. Someni sani. Wan lo sani san de a leti, san no mag pasa, ma a e pasa. Ma sanede? Omdati na so a skrifi, omdati na so a mus de. No wan sani no de zomaar, no wan sani no e pasa zomaar. Ala sani abi en. Efu na tide na bakru san yu mma go teki of san yu p'pa go teki, o kon bigin bari tide na yu tapu. Na so a mus waka. Efu na tide yu go na wan prei, yu bigin dyompo a lolo gron. Na so a mus de. Efu tide tamara yu waka go, yu go na yu oso, yu sori, yu opo yu oso, bam, yu fadon don, bam. Na so a mus ben de. Want efu a no ben de so, a no bo pasa nanga yu. Efu a no de taki tamara yu go na wroko, tamara den man taki, ei, yu gaat met ontslag tide. Of yu e tron wan basi tide. Of yu e tron so, so, so. Na so a mus de, bika sani e psa sondro dati yu sabi. San de kaba, sonten, sonten yu kan kisi a boskopu taki, ei, sowan sani o psa. Ma sonten, sonten yu no e kisi a boskopu. Ma a de kaba, a so a o de. Un no mus kon si taki, ya. Sanede dati, san. No. Na so a grontapu, na so wi libisma e libi. Eenmaal, so wi e libi. Verrassing op verrassing op verrassing. Problemen op problemen op problemen. Bun tapu bun tapu bun. Son famiri den abi en so bun, tak' ala sani e waka bun nanga den. Son famiri e struggle, na dringi, na noti. Dan sonten e aksi taki, o, fa a grontapu, fa wi libisma e libi so nanga unsrefi? Fa wi libi so, libisma de so? Ma na so a de, yu no man tyeki, un no sabi san ede. Son leisi sma e meki sani, e create sani, e du sani fu dati pasa. Ma sonten, sonten den e aksi srefi fa. Sonten wi e bali, pe obia de, pe konfo de, pe Anana Tata de, sanede dati mus pasa? Efu un ben abi a piki dati, dan un ben piki, ma un no sabi sanede. Sanede katibo ben de, dan ala den, wan lo sma e taki, ya, konfo de, obia de, ma sanede katibo ben de? Sanede a ben de, sanede? Sanede un no ben man kiri den Europeano? Sanede Europeano meki un leki slaaf? Sanede den ben fon unu, sanede den ben kiri unu? Pe den obia de? Pe den yorka de? Pe den ala den bigi konfo de, taki den, taki den du ala sortu sani? Pe den de? Sanede den no ben yepi? Un no sabi. Bika sanede un no sabi, un no sabi san ben de bifo, bifo, bifo. San ben pasa, san den sma fu unu ben du na bifo. Un no sabi. Un no sabi efu na wan strafu, un no sabi. Un no sabi efu na wan kunu, un no sabi. Want a no heri Afrika den man teki, dan den man tyari gwe go teki meki, go meki den wroko ini pranasi. A no heri Afrika den man teki. Dan un mus denki tu taki, san un no sabi, un no sabi. Tide yu e waka e bun, ala sani, yu e nyan, dringi, plotseling yu pikin, yu granpikin, wan sani psa nanga en. Dan yu e taki, huh? San psa? Fa disi e psa nanga en? Fa a tron wan junkie, fa a tron wan prostitute, fa a tron wan fufurman? Fa a dati e leri bun na skoro? Un no sabi. Omdat sanede, san un no man si, san un no man sabi, un no sabi noiti. Winsi san yu go suku, yu no man sabi a sani. Dan yu go omeni generatie na baka, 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 go luku san psa. Sonten obia kan kon taigi, sonten konfo kan kon taigi, ma sonten den taki no, go fara. Want sonten te yu go moro fara go si san e psa, dan yu o kon kisi wan atibron leki libisma. Anana Tata sabi. Want luku den sma san e bribi ini kerki. Toch? Sanede ala sortu, den sma e teki a Bijbel e go kiri sma. Den sma e teki a, den sma e sweri tapu a Bijbel, ma den go lei e poti wan sma strafu. Sanede? Sanede someni vernielingen de tapu a grontapu? Dan yu o aksi yusrefi, pe a Gado fu dede, pe a Yesus fu dede, sanede dati e psa? No wan sma no kan taigi sanede dati e psa. No wan sma. Omdat sanede, un no sabi, na leki fa un no sabi fa libisma kon a grontapu, un no sabi. Sonten yu no mag sabi. Ma dan a no de so taki yu mus kosi. A no de so taki yu mus bigin taki. A no de so taki yu abi wan bigi oso, a trawan e pina, ya meki a pina na en saki. Mi wroko tranga. No, no, no. A no na fu de so, a no na den bigi taki na fu de so. Ma wi libisma, unu lobi meki bigi. Omdati yu a wan 5 sensi moro a brada fu yu. Yu a wan obia, a brada fu yu no abi, a sisa fu yu no abi. Yu a wan konfo, a sisa fu yu no abi. Yu a bigin taki taki, ya, na den sani, na disi dati, mi no e bemui, bika soso. No. Libi en so, bika sanede yu mus libi en so, bika yu no sabi, èn yu no mag beoordeel wan trawan. Sonten a e kon so leisi taki yu e taki sani nanga yu mofo. Ma sonten te yu taki yu mus puru mofo baka, den man e taki teki yu krabasi, aksi a tata vergiffenis. Omdat sanede, wi leki libisma, wi e denki wi sabi ala sani. Wi leki libisma denki taki un na moro kownuwan. Èn dan wi sabi taki unu moro bun dan den. Mi na a bakru, dati a bakru, mi na a yorka, mi na a kon, mi na a puku, mi na. No. A no san e go. Omdat sanede te yu e denki so, na takru maniri. Na bigi taki yu e taki dape, èn san yu e taki bigi taki, yu mus prakseri taki konfo de a leti a yu sei, èn te konfo de a leti a yu sei, yu mus sabi taki. Luku bun. Tide yu e meki bari. Tamara yu mofo tapu. Want te sani doro na yu mofo doro, dan yu mofo o kon tapu, omdat sanede yu mofo sa ben bigi, taki yu no e bribi ini konfo, yu no e bribi ini dati, yu no abi dati, ma te a doro na yu mofo doro, dan yu o taki, yei, dan yu no man taki moro, dan yu no man go bigi moro. Dan na bari yu o bari, èn a bari san yu ben bari a fesi, a bari san yu o meki now, libisma no ati, konfo no ati, den no o gi piki. Want a ten san yu mofo ben bigi, a no yu mofo bigi now. Mensen, omdat sanede, wan lo fu unu, wi abi wan sani na unu denki, unu ete. Ik ben beter dan de andere. Mi moro bun dan disi, mi moro bun. No. Sonten a de so taki yu kan abi a heri grontapu na ini yu saka. Ma na soso lei yu e verkondig. Soso lei yu e sori. Baka baka yu e bari taki yu no mus smoko, yu no mus dringi disi. Ma baka baka yu e du a srefi sani. Omdat sanede, yu wani meki sori wan bun fesi, ma na a fesi fu yu, a tru fesi fu yu, sma no e si en. A enige sma san kan si a tru fesi fu yu, na Nana Tata. Anga den konfo san de a yu sei. Mensen, brada nanga sisa, mi howpu taki tide a dei disi sonde, taki un kon na fasi, un kon yere san mi abi fu taki. Efu wan sani san mi no taki na fasi, mi aksi un nanga lespeki fasi, un seni wan boskopu kon. Wi, san mi wani aksi den sma, taki, efu a de so taki, na Apuku tongo, den sama fu Saamaka kondee man ferstan en. Omdati mi yere taki a sa de, ma mi no sabi efu a so. Ma mi e begi unu fu sabi, un seni wan boskopu kon, dan mi sabi fa a tori dati sidon. Mensen, breiti, lespeki, kon mi bari odi even tapu YouTube, un alamala na san dape. Lodi, lobi, lobi, Melissa, odi, odi, Nesta King, fa a tori dati de ba, Nesta, gi mi a tori fa a Saamaka tongo nanga Apuku tongo, efu a de so. Lucinda, odi, odi, Melvin, odi, odi, Roger, odi, odi, Henry, odi, odi. En dan hebben we Nogep, odi, odi, Letitia. En Frank, brada, fa a de, fa a de. Freko, Freko, Celine. Kempento, Kenneth. Kenneth, Kenneth, Ridwan, Fabi, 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 brada. Ala sani bun. Bayo, odi, odi. En dan gaan we even naar boven. JL York, odi, odi. Lespeki, lespeki, Hasselbank, Orlando. Jim. En dan hebben we Fransjo, odi, odi, Yvette. Oh no. Odi, odi. Lespeki, lespeki, lespeki. Ryan, odi, odi. En dan hebben we, ja, dat is het op YouTube en dan Facebook, mensen. Dape, dan we bari odi dape. Milan, odi, odi. Pe a sani de. Odi, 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 odi. Milan, en dan hebben we Milan again, dan hebben we Anastasia, Cedric, Cedric, odi, odi, Chantal, odi, odi. Kon mi luku pe a sani disi de. Oké, a de dyaso. Ya mensen, odi, odi, lespeki, lespeki, lespeki. Kon mi suku efu mi kan hari en kon na gron. Samantha, odi, odi. Lespeki, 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 lespeki. Oh. Ronnie Fian, bra Ronnie, odi, odi, Nelle, Nelle, odi, odi, Sabayo, odi, odi, lespeki, lespeki. Kromo Wiryorjo, odi, odi, Vincent, odi, odi, lespeki, lespeki, anga ala sakafasi. Claudia, odi, odi, Mundo, brada, odi, odi, Joyce, odi, odi, Lovely Bless, odi, odi, grani, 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 lespeki anga sakafasi. En dan gaan we terug, terug, terug naar boven en dan gaan we naar beneden. Laat me even kijken, mensen. Efu mi kan hari a sani kon na gron. Rosita, odi, odi. En dan hebben we Sophie, odi, odi. Christiana, odi, odi. Sisi, odi, odi. Ronald, odi, odi. Alno Perotti, Kennedy de Walt, odi. Henna, August, Alexander, odi, odi. En dan hebben we Sawal dape Struiken. En wat is dat? Mi no man si so fara. Sadina, odi, odi. Lespeki, lespeki. Rainin, odi, odi. Mundo, Mundo. Wat is dat? Frisde, odi, odi. Gino Brandvee, broeder, odi, odi. Fafi, lespeki, lespeki. Den nen san mi no kari, mensen, den de tumsi fara, daarom mi no man leisi den so fara, maar mi e bari un alamala wan bigi odi tapu a sonde bakana disi. Mi na Gino Fian, obiaman Fido Gino Fian, a obia fu mi na Titi, en efu un abi yepi fanowdu, un kan kari Titi, en Titi sa yepi unu, mensen. Lespeki nanga grani sakafasi, en un abi wan switi dei, wan bakana, wan switi bakana, en un share a program, en un gi wan thumb up, en un subscribe tapu YouTube en tapu Facebook, mensen. Mensen, lobi, lobi, switi, en mi e bari un alamala wan bigi odi tapu a sonde bakana disi. Odi, odi, odi.